Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto no sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Mizoram ching yo khaih ye phainai chini Bru displaced camp wo tongnai rao no Tripura wo tongnaima ba panda wo buktui party le yachaoh ye laruh hing sing khe, chini party se yachaoh laruh ou, chini party se yachaoh ye laruh ou hing ye, party se yachaoh ye laruh ou hing ye seihlainai party gbangma ong ye tong ou. Abo party gbangma rao seihlainai rao tini yo le khnalai di, takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao. Nrao ni party se judi Bru displaced camp wo tongnai rao no Tripura wo tongnaima ba panda wo nrao ni party se judi yachaoh ye la mi sing khe, 428 family no taoh wo reject khe ye tong ou, Tripura government accept khe ya. Tini, bodei bai khe de nrao ba chung no ba yachaoh ye laruh phi nang. Nrao se judi yachaoh laruh mi sing khe tma mi 428 family no le tma mi wang khe phi toi mi. Brao pho ro se tongnai slei, chini bsa mtoi slei, 1997 ching yo pal khaihkhlai le pai phai ye, joto kpal hamya sroh khe mai yag phai ye ro tong slei. Brao thing yo document tong ou, lo ha brao thing yo lo clear sei. Tma bai brao no le ro wo, Tripura wo tongnaima ba panda wo nrao party ni brouh laruhnai rao le tma brao no le khatung phi ya. Number two, number knoima sing khe, chini Bru displaced rao resettlement khe naima hing ye tong yagmo Hajarsora bai, akhe Monu Solingta, Bikram Joy Nondiram. Boro resettlement khe naima ba panda wo le, nrao le tma jama problem wa phi ba brao no le resettlement khe mai yag mi, bo zaga krungnoi yo le, krungbroi yo le. Judi se nrao chini party se yachaoh ye laruh ou hing khe ba, nrao ni party ba tma bai ye boro wo tongnaima ba panda problem wa mi. Number kethamma sing khe, Bru displaced rao ni, Bru displaced rao ni ba panda wo relief fund je phaimo, nougkha, borsa, nougkha tal broi thaoh ya ong thanng ha, relief facility mai ya ma. Tini krung ye mai ya khou. Tma ong ye thanng mi nrao yachaoh la mi hing khe ba, chung no ba bodei khe de, fulfill khe ya khe de, nrao ba chung no ba, bodei khe bai sroh de tui nai. Abo mangthaoh ya khou. Tak khe taoh wo pho, nougkha tal noi ni mairung mai ya bai khe se tini Hajarsora, Naisingpara, Asapara ni lugo proja rao le tini chánai nuhnai kroi khe ye, tini, being khebu election buskang ni dum dam khe ye tini mangso so chápai ye se buju kroi khe ye bsa saih dei saih dei baihsa ye tong ou. Tini chini Bru displaced camp wo tongnai rao khebu nougkha tal noi kaha mairung mai ya ongmo se, takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao. Are ong baoh ye tini, Bru displaced camp wo tongnai rao no le chung se laruh ou hing ye khakhla bu tongnai party rao phungthou. Nijer ni mung kaham lanaima chouh khe ye nrao ni party laruh hing kau ta salai di. Judi se nrao ni party laruh mi sing khe fulfill khe di. 428 family no tma bai ye reject khe tui mi, mungha ortho kroima ni. Brao thing document clear sei, Tripura government 2019 wo phai ye verify khe phaimo, lo document tongpai ou brao thing yo. To pho se, brao no khe ba le, accept se khe gra ya. Krungha zaga pho resettlement khe mai ya ong tong sei brao le. Tma mi brao le, Bru displaced camp ni brouh ya de, brao no bodei khe cancel khe tuimo. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao, nrao no samchumo le bo sei. Nijer ni party no hamri ya nai bai, nijer ni party no mung kaham khe naima ba panda wo tini sak ni baithang, sak ni jati khebu ma chá ya se, thikmai naima chung phi tong si ou. Are ba panda wo ang samchumo le bo sei. Judi se maihouh kroi bai vote thanng ye suh nai ha sing khe election boycott khe nai chung. Bru displaced rao, Asapara, Naisingpara, Hajarsora. Chung bo camp khongtham brouh, chini joma wo 5000 voters kau chung. 5000 voters thaoh ya chini. Ong ye tongnaima wo, maihouh kroi bai khe ye, maihouh kroi bai khe judi se thanng ye election wo thanng ye vote suh ri nai ha sing khe chung jat thanng pho thanng ya aboro wo. Election chung boycott khe nai. Chung keha no pho kri ya. Are ong mi, judi se chini maimarma, chini je relief facility brekhe maima tong, agreement wo tma tma khelaimo tong, abo dei khe chung no khe ri ya ha sing khe chung le election le boycott no ma khe nai. Keha party no chaya phung ya. Je ja party pho Bru displaced camp no se judi yachaoh ye laruh mi sing khe fulfill khe ni ongthou abo. Fulfill khe ya mani, ani mani mung kaham la droi mani khe ye ro wo, yachaoh laruh ye. Taoh khe kosto sasti khe mai ya pai tong ha, resettlement pho khe mai ya khe ye, resettlement khe mani hing ye zaga khe tongmo pento lo cancel khe khaoh pai phi ye, nougkha talnoi taltham kaha mairung mai ya khe taoh wo bodei khe ye stop khe phi tong ou. Bodei bai khe ye tini nung party ni brouh khebu, ang party ni brouh khebu berai saphi tong ha, Bru displaced camp rao no le chung se laruh ou hing ye. Bai bai ground report khe ba le tang phi tong, tini kong ye 428 family khe ba le reject khe phi tong ha, location keni khe ba le cancel khe phi tong ha, abo mangthaoh phi ya ye, tak khe taoh wo nougkha talnoi taltham ni mairung stop khe phi tong nang kha. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao, Je ja party pho chung sa ya. Chung ta khe taoh wo mairung no kha tami mai ya ong ye tong ba ye. Bo aini Kaubru YouTube channel wo naisao ye tongnai rao, nuhsao ye tongnai rao, nrao joto no pho siri jou. Bo chini nokha talnoi ni mairung se judi mai ya ha sing khe chung le election boycott khe nai. Chung boro wo chung keha no pho vote ri ya. Keha no pho vote ri ya, chung election boycott no chung khe nai. Chung election boycott khe nai rao khe camp khongtham malai ye chung khe nai. Tini Asapara, Naisingpara, Hajarsora, bo camp khongtham ni lugo proja rao mai cho ye tong ou, moi cho ye tong ou, nokha talnoi kaha chini maimarma ba ya khe ong ye tongmo. Are ba panda wo je ja party pho ong thou, Bru displaced camp rao no se judi yachaoh ye laruh mi sing khe fulfill khe nung thou. Khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no, nrao nai ye tong di, ang tre uchih ha khupor update khe phi nai.